Buenas tardes amigos, mi nombre es Fernando Giraldo de Tecnoelectronic. Regresamos con un nuevo video. Hoy les tengo la reparación de un ventilador de la marca Polus, un ventilador chiquito, quien te reporta que no prende y que antes de dejar de prender tenía un sonido feo. Entonces vamos a conectarlo a ver. Tiene un switch aquí para prender, switch de dos posiciones, velocidad 1, velocidad 2 y en el centro apagado. Entonces como vemos no prende. Entonces procedemos a destaparlo para mirar a ver qué. Entonces lo primero que vamos a revisar es que no hayan cables sueltos. Vamos a retirar los tornillos de la tapa. ¿Sí? Las personas que están interesadas en cursos virtuales o presenciales se pueden comunicar a mi WhatsApp. Lo dejo en la descripción del video. Tengo cursos presenciales y virtuales. Ya sacamos esta tapa, vamos a sacar el tornillo de la hélice que viene aquí. Vamos a sacar la hélice. Salió. Listo, vamos a sacar la hélice. Con mucho cuidado de no torcer las aspas para que después no empiecen a hacer vibraciones. Listo. Procedemos a sacar esta carcasa, que es una carcasa protectora. Ahora vamos a revisar, a soltar el motor para mirar a ver si hay cables. Revisamos bien el cableado que no esté suelto. Estos ventiladores se revientan mucho los cables. Listo. Entonces empezamos a revisar el cableado aquí a ver si el cableado aquí en el switch se ve bien. Ahora vamos a revisar aquí en el motor. Aquí ya vemos un cable suelto, véanlo. Aquí hay el cable suelto. Ese es el motivo por el que no está prendiendo. No sé si lo alcanzan a ver, véanlo aquí. Este pin, entonces vamos a proceder a soltar esa parte. Vamos a limpiar el cablecito para soltarlo nuevamente. Hay que pelarlo, que ese cable tiene esmalte. Ahí lo estoy pelando para poder que me haga buen contacto. Vamos a pelar aquí también. Está muy cortico el cable. No sé si de pronto vamos a ver cómo está tan cortico. A tratar de voltar el esmalte con candela. A ver si no salió. Ahí pelo un poco más fácil. Ahora vamos a echarle soldadura para tratar de estañarlo. Deben hacer la conexión. Vamos aquí. Vamos a estañarlo para tratar de. Después de estañarlo le hacemos la conexión del alambre por ambos lados. Con el mismo calor vamos a estañar. Y ahí cogió. Vamos a proceder a soldar. Posicionamos esta parte aquí para que se pegue bien. Vamos a ver. Parece que nos dio. Vamos a hacer una prueba. A conectar el motor. Vamos
Vamos a prender aquí, velocidad 1, verificaremos si el motor ya nos prende, ya prende, pero escuchen el sonido que tiene. Y muevo el ventilador y se siente un sonido más. Listo, ya solucionamos una de las fallas. Ahora tenemos que asegurar este cable de que no nos moleste, porque queda muy templado. Vamos a hacerlo con utilizar de pronto algún pegante, puede ser silicona para derretir, para que el cable no tenga movimiento. Y así como se reventó, entonces vamos a utilizar silicona para hacer el aseguramiento del cable, porque estaba muy cortico, entonces si lo jalo o lo trato de meter adentro se puede reventar. Ahí sí quedamos, tocaría destapar toda la bobina. Vamos a ver aquí, hacer una pequeña refuerzo ahí para que no se me vaya a soltar. Entonces, como les mostré, ya el ventilador ya solucionamos el problema de que no arrancaba, vea, pero mira el sonido que tiene cuando lo giro. Entonces vamos a ver que revisamos bujes. Los bujes se ven bien. Vamos a destaparlo a ver qué problema le vemos. Entonces voy a coger primero este. Está un poco duro. Vamos a hacerlo manualmente a ver. Están muy duros los tornillos. Vamos a tener que utilizar un destornillador de pala, porque ahora sí, vamos a ver, este de aquí, este tornillo se ve vencido, vea, trato de apretarlo y sigue bailando. Este de aquí se ve bien. Entonces, si este tornillo está bailando, vea que no aprieta, no aprieta. Vamos a apuñalarlo aquí. Vemos que sigue bailando, vea. Entonces, si el tornillo está así, esta carcasa tiene movimiento y se me va a estar sonando el motor feo. Entonces vamos a retirar el tornillo inicialmente. Para cambiarlo, voy a acuñar aquí con la pinza. Bueno, parece que va a salir ya. Entonces tenemos un tornillo vencido que me puede estar generando. Vamos a sacarlo y lo vamos a mirar aquí afuera. No sé si se alcanza a ver, ya está vencido aquí, vea. Se ve que está vencido ahí. Ahí se ve ya pelada la rosca. Si lo alcanzan a ver. Entonces tocaría hacer el cambio. Vamos a buscar un tornillo aquí, aquí hay otro. Yo creo que este nos casa, vamos a ver si nos casa este. Voy a mirar si me sirve este porque lo veo como más ancho. Parece que sí va a entrar. Vamos, dejémoslo afuera porque si entra un poquito más forzado, pero entra bien. Vamos a dejarlo por aquí para cambiarlo. Vamos a sacar el otro y vamos a hacer un mantenimiento al ventilador. Entonces ya sabemos que el problema de que no prendía era que estaba reventado un cable, y el problema que está sonando feo puede ser el problema del tornillo que no está haciendo la presión suficiente para que el ventilador quede bien acoplado. Entonces procedemos a sacar el otro tornillo. Vamos a ver. Está un poco duro y esa vía para salir. Vamos a ver qué más hacemos. Vamos a poner un alicate que tiene mejor agarre. La pinza no me está dando un agarre confiable. Ahora sí. Vamos a ver.
Está bien duro, vean. Ahí traqueó. Estaba súper duro. Ahí ya salió. Estos videos a veces se dan larguitos porque vamos encontrando inconvenientes cuando vamos diagnosticando el aparato. Entonces tenemos estos los dos tornillos. Este está deficiente, lo vamos a dejar ahí para cambiarlo. Vamos a sacar el eje y vamos a proceder a hacer una pequeña limpieza a estos ejes. Están un poco duros. Eso lo podemos hacer con, si quieren lo pueden hacer con thinner o utiliza cualquier, aquí tenemos thinner, podemos hacer con thinner, podemos hacer la limpieza. No se le olvide tener el pedacito de lija para hacerle bien delgadita para hacerle una limpieza al eje. Entonces procederé a hacerle la limpieza al eje para que nos quede bien. Vamos a mojar aquí para limpiar. Vean cómo se ve aquí, se ve que está duro. A limpiar toda esa grasa que tengan ahí, los bujes también. Vamos a ver. Una lijita, le vamos a dar una pequeña lijadita a esto. La lija tiene que ser muy suavecita. Esta es una 180. Queda bien, para no rayar el eje. Vamos acá. Estos mantenimientos que se le hacen a estos ventiladores son a veces un poco demoraditos, por los videos se van a veces largos, porque a medida que vamos desarmando, vamos encontrando inconvenientes. Vimos que no prendía, ya después vimos que había problemas con un tornillo. Menos mal que lo tenía a la mano, mantengo tornillos para la mano, con tuerca. Listo, ya aquí hice la limpieza de este. Vamos a limpiar el eje nuevamente. Ahora nos vamos a concentrar en los bujes de aquí en los bujes. Vamos a hacerle limpieza con un destornillador delgadito. Vamos a hacerle una pequeña limpieza aquí para que sacarle la poca suciedad que tiene internamente. Aquí ya limpié la grasita. Este otro poquito de thinner para que en los talleres debemos de mantener thinner para hacer limpieza. El thinner no se le puede echar a las bobinas porque daña el esmalte. El Barsol es más, pero el Barsol no evapora, sino que hay que ayudarlo a evaporar con calor. Vamos a limpiar el otro buje y procederemos a armar a ver si mejora el sonido y la lubricación. Listo. Hacemos limpieza de eje. Entonces procederemos nuevamente a armar. Hagamos una pequeña limpiadita a este eje aquí en el transformador. Acá el polvo que tiene. Listo. Esto es lo mismo que en las freidoras. Cómo va así o así. Esta seña aquí me indica si está a mano izquierda, el ventilador debe girar hacia la derecha. Si yo lo colocara así, me giraría al contrario. Entonces siempre debe ir como ventilador, mano izquierda del reloj. Entonces quedaría así. Aquí vamos a darle una pequeña lubricación. Usted utiliza si quiere lubricante penetrante. Este es aceite de motor. Excelente para lubricar, ya que se utilizan las motos para lubricación de piñones. Un poquitico. Listo. Vamos a acomodar el eje trasero y el eje delantero. Por aquí vamos a ver. Listo. Vamos a armarlo. Empezaremos a meter los tornillos. Y vamos a ver cómo nos evoluciona.
metí este nos entra un poquito más, está enroscado, pero no se entra, que es lo que interesa. Listo, vamos a meterle la tuerca, procederemos a apretar. Como les repito, las personas que están interesadas en cursos virtuales o presenciales se pueden comunicar conmigo. Vemos temas muy interesantes, muy prácticos. Aquí vamos a utilizar nuevamente el alicate para hacerle buena presión, que nos quede bien apretado. El problema de que de pronto estuviera sonando, falta de mantenimiento, y si ese tornillo está flojo, puede estar generando que el puente esté suelto o no esté bien apretado y el ventilador suene feo. Cada que apretamos así, acostumbremos a darle unos golpecitos así para que el buje se... Vamos a hacer la conexión para mirar a ver cómo evoluciona, si ya se le va el sonido. Si mejoró, vamos a ver que esté prendido. Está en la velocidad 1, vemos. Ya vemos, ahora arrancó el motor, está silencioso, se le fueron los sonidos. Entonces terminaré de armar, vamos a terminar de armar el motor. Vamos a proceder a terminar de ensamblarlo. Entonces, como podemos observar, son cosas de mucha calma. Cosas de calma, no es nada de a la carrera. Por eso a veces los videos se van un poquito más largos, pero vemos que van surgiendo inconvenientes. Ya amarré el motor aquí, listo. Ahora vamos a meter la tapa protectora. Ya lubriqué los bujes también. Le eché un poquito de aceite de motor. Vamos a proceder aquí, vamos a tapar, montamos la hélice. Listo. Vamos a mirar que la hélice esté pareja. A veces vemos que esta parte está más levantada que las otras. Si la hélice está descompensada, el ventilador va a empezar a vibrar. Muchas veces los destapan para limpiarlos y que estén más o menos un promedio de la misma altura. Esta aspa está un poquito más levantada. Ahí parece que ahí estuviera bien. Vamos a ensayarlo. Montémosle hay que mirar el eje donde va montado el ventilador. En el eje, ahí donde pega el tornillo, aquí vemos una muesquita. Entonces viene en esta posición para poder que el tornillo coja el eje, más o menos ahí. A ver, no nos va a quedar pegando. Hacemos este destornillador de pala que es más eficiente. Ahí apretó. Vamos a conectarlo y vamos a ver cómo evoluciona. Entonces, el repaso era: el ventilador no prendía por problemas de conexión. O sea, tenía un conector reventado. Puede estar sonando por falta de mantenimiento y un tornillo que no está haciendo el... Ahí lo vemos. Está sonando perfectamente. Cuando él hace este movimiento así, muchas veces porque están un poco descompensadas las hélices, porque la gente lo destapa para limpiar y tuerce las hélices. Entonces ya sería calibrar y tapar. Entonces espero que el video sea de mucho ayuda para ustedes. Me despido de ustedes. Mi nombre es Fernando Giraldo de Tecnoelectronic. Nos vemos en un próximo video.